Tangkhul Baptist Church Bangalore wui vangva aja zimiksho hi important sālāk kahai zimiksho akha lāka. Mangāli kachungkhana hāngpamhaira. Ithumwui leikashiya yaokahoma, Reverend Yarngam Muivah and family, kala ithumwui yahomshina, Ojā Mayongam Valui, kala awui shimkhur. Ani khani kala aniwui shimkhur hili ningshinaira kho da kahāngmang machila, seihā sāmida Varivarali masot kachikat zimiksho ngasāda lei. Chieina hili rākazip kahaiya yarui saikora mathun sāda, kala Bangalore li pamda khalei Tangkhul Baptist Church Bangalore member saikora mathun sāda, ojā khani, ojā khani lei sāuke. Ojā khani kala naniwui shimkhurli ningshinaira kho kaji chi wuklung eina hāngluishitngai kajina. Thuikahai zingkumbingli ithum Pastors Appreciation Day hi mayonrāchinga. Ministry li kasāng kazang kahai mi, or teaching ministry li involve kasābingna kashunglāk, vāshunglāk eina rāmatuimilaga, rākatom sangmilaga ringkaphā atam ithum mayonkharā chi phaningungchinga. Ajakumla, ishi Deacon Board na athumwui kharing akha leilaga kasemda leira, ila machuk kajina, ya, khiwui vang eina ngazanlāk kahai ilila hithāda atam mihaokhala chang kaji machuk kajina. Apong angshong eina machuklaga, ta ishiwui ojā khanina thānlaga staff bing hi thāda marakhaliva khayāshi khangarokla vādaohaida lei. Chieina chila tamkhuipairanu da khami ka, tala machuk. Ai, chilila kakai maleina sāmara, mashungkha, mashung zangpamda leida machuk kajina. Apong angshong eina hāngakha, ojāna thānlaga, ojā khanina thānlaga, staff bing ot sāngarumda khaleina da, meeting li pamlung chingda khaleina da. Chieina athumna, phaptākhangarokbingna, ning phaptākhangarokbingna, hāngkhangarok chila leishilākrasai da, kasangda leira dala machuka. Chilila kakai maleimana da khanini shong eina, teomeimei khamashungda leida phaningkhui kajina. Kha ithum staff meeting kathā kasā atam chitharan, ina hāngching kaji akha leiwo, program kathā kasem atam chitharan, ojā khanili hāngching kaji. Ojā, special event kathāli thānmi kathā, or matuimi kathā, ili masanglāklu da ina hāngching kaji akha lei kajina wo. Chānhān hi mamathāna atuila shimlāk eina mamatuitheitu chieina marakhaliva, ringkaphā event chi iwui vang eina kateokha lam thuikahaila ngavaiwo kaji hāngching kajina. Marakhali program li sangkida sākha, or thānmi kathā sangkida sākha, ai ojā ili sātheikhamei athum leida leida mi mati phangā ming pātāshon kajina wo. Kha chi hi anina masemthu kajina program hi. Aniwui zimiksholi ina nganingngaira hi. Ina mavāshung sālala, kashunglāk eina mahāngrar sālala, ojā khanili kala shimkhurli ningshinaira kho, aja zimikshova ithumna naniwui vang Varivarali ningkashi khami eina ngasoda seihā sāmilākda lei kho kaji chi hāngngai kajina. City li ministry kasā kaji hiva kasak kachungkha leipamma. Ojā khaniwui thāda, aniwui responsibility chi ina ithumna makakhui sālala, sāngarumrāhaokida, ngayurlaga ot sārāhaokida, anina phungda khalei cross, kala shimkhurna face sāda khalei challenges bing chi ithumna teomeikha katheiva samphang kho. City li ot kasā kaji hiva, city li yarui ot kasā kaji hiva, atamwui challenges hila, atamwui kasak hila, tarākha face sāpamda leira. Ithum kachungkachāng hina company kala ot kasānao sāhaokida, ngathor khi khahuimeida thuilaga ot vāhao, ngayā khahuida ung jihaokida, yaruibingli samphang khavai, or khararchan sākhavai, seihā sārum khavai kaji hi, atam adjust kasā hila kasak tarākha samphanglākda leira. Example li, marakhali, ojāna Kamanali li kapamna. Ara Vivek Nagar li, Austin Town li jihaosei. Mi akhashina, ojā, aja ngazinva ishili rāngarumlāklu, inaowui birthday leilei kho, nana rālaga seihā rāsāsangmilāklu, rāsomilāklu, pung 8 makhaili kharāmilāklu da hānga jihaosei. Ojāna chi ngarān mamanda leilaga, hishong ara, Hebbal shong jihaosei. Mi akhana call sārālaga, ojā, iwui roommate li kathā kahai khala matheithura, makathar zangkahai kakhi khala matheithura, chotlāk eina leilei kharāmilāklu da hāngrā kaji. Ojāna chishongpali katot shishi yongvālaga, vāsākhavai vāsā, seihā vāsāmi, phākhavai yang eina vāsālaga, atam tarāda lei chieina, as, hishongla makhavā masāpaimara da, auto book sālaga, chang, atam khangazin atam sāhaokida, shongfa khangazin atam sāhaokida, auto la masamphangma. Asha masamphang chieina zatlaga, shongfa chi nguida zatlui, marakhaliva tuingaphat khangarok shokzālākte. Katot haida tuingaphat ngaroklaga chang, birthday chili, thurshi eina vākazangla ngavā kajina wo. Kha chiliva thurda mavāzangleipai, namphu eina driver sākhuilaga chang, saklāk kajina marakhaliva. Ministry sālāk kahai alungli, ojā khanina, aniwui experience leida leira. Hospital li seva kasā atam chitharan, kakhanang kakazā shimkhurli seva sākhangarum atam chitharan, athumna feel sāda khalei chi, chili ina tap in masāla, chi ina phap matāla, seihā sāngarum chi saklāk kajina. Ringkaphā promotion samphanghaoda seihā sāngarum atam chitharan, awui ringkaphā chili mangarumla. O shimshongli kathi kasā shokhaowa chieina, hili khararchan vāsāda seihā sāngarum tharan, awui kachot chili ila mangarumla seihā masāpai kajina. Kalikathā sākahai leisālala, ashama unglaga chang, shimli unglaga khayakna, vaishina kajide. Chieina ojā khani hi, ithumwui kachot kachāng, family wui problem share kasāranu, ishongli kakhanang kakazāranu, katonga nganā kazatli, shairen ram mashoksālala, thaklāk eina rarsang kajide. Ishi ojāwui kuitang kahai chi chang, chikathā vang tarākha zangpai jine. Ojā mayong va, khalei katanghaola paiyala, hithāda vai kachang. Te pastor na, katonga hi, aming mangli kazat maningla, athumla phung jino. Ithumwui kachot kachāng share sāda khalei chi, maringkaphā share sāda khalei chi, athumla phung jino, maphungrumla. Arek masāpai jino, hiva hiva. Marakhaliva ngathor shoklaga, zākhui khareo da zatthui kahai hi, katharan hanungra khala matheimane. Mayāhuilāk eina hankhung mavā kajide. Preiva naongarā pihailaga, kasā eina athum thuipa shina da, khalinao thāda kasā eina zanglaga zangsāmkhui kahai ngavāda leide. Iva imang pamhaida chipa chiva, imang pamsāhaida chipa chiva, tarākha matheimane. Kha athum chi ngavālākda leira. Chiwui vang eina shimkhur, apreiva naongarālila ningshiya kaji chi, phungrumda khalei apreiva naongarālila ningshiya kaji chi hāngngai kajina. Lansinshongli hāngjiakha, i tarākha mahāngngaimane. Ithum member bingwui naongarāna yaothui shoklaga, auto khuilaga, or cab khuilaga, mall li yaothui vālaga, jean pant ningchānghaoda, phone ningchānghaoda vākakhui chi, pastor wui naongarāla exact chithā jino, chithā papam jino. Kala khalo atam chitharanla, pastor wui naongarāli discount malei kajino. Ithumna marakhali hi mamachukvā jingvā jine. Nathumwui naongarā school li admission vākasā atam chitharan, nathumna khami pheisā chi tākhamei eina pastor wui shimkhurlila chi mingasak kajina. Hi hāngchieina ishi church na, pastor khanila masāmimana kajina ko, sāmishap chi sāmida lei ko, church na yang. Kha city li kapam hiva, khung khavā saikora, kazat kakā saikora pheisāwui tui sāsāhaoda, hiwui kasakla leipapamda lei kajina. Chieina aja zimiksho, ojā khani, kala aniwui shimkhur zimiksho hili, ithum seihā sāmilāksa. Kala zingkum akhali zimiksho akhamang hithāda khuishoklaga seihā sākhami, ningkashi khami. Chimang machila. Athang mangāli, athumbingla hāngkahai thāda, kum shirinda ithum seihā sākhami. Kala ngalāngzār sālala, marakhali call sāvāmilaga, visit sāmilaga, ojā kathāli khalei ringphāda leila, ministry kasā kathāli khararchan sāmisa. Ithum chila khamareksa. Chithākha ani khaniwui phungda khalei otphun chi, ani khanina phungda khalei cross chila ngavengmei kapai kachungkha leiya kaji chi hāngngai kaji. Okathui hili, kakashunga kathāna, or khangam khare kaji hi kathāda define sādo, kathāda measure sādo? Okathui shong eina yangakha chang, kakashunga kathāna jiakha, awui azingli mi kayākha ot sāda lei, chieina yangde. Awui azingli mi kayākha lei. Corporate term eina hāngakha, awui azingli staff kayākha lei, manager la, area manager la, awui azingli managers kayākha lei, regional manager la, awui azing city kayākha handle sāda lei ana, chithāda yang jide. Mipā chi, awui net value kayākha, chang, a property kayākha lei, da chithāda kakashung, khangam khare chithāda pā jide. Kha ithum church rin hili, Vareshi rin hiliva, matailāk eina, Varewui wungram chiliva, kakashunga, khangam khare kaji hi, nawui azingli, awui azingli mi kayākhana ot sāda leikhala, sheba sāda leikhala, chipa lam yangla. Nana mi kayākhali sheba sāda leikhala, chieina yang jiko. Jishu Khristana okathuili rālaga, mikumona phap tākasā, mikumona phaningkasā, kakashung khangam khare kaji hi, rāmashong cheimi kahai, rāphalatmi kahai. Khiwuivangkhala jiakha ithum kasā Akhava Varivara, Proho Jishu Khrista chi, awunga sāda okathuili rālaga, wungpamkhongli marāpamthuihaila, wungpamkhong marāphāthuihaila, khangazan ithumwui mangāli sheba sāthuihaina. Awui sākhangathabing, ali yorkazāva Judas zangzangda athumwui phei pheomi jide. Towel naosingla phei pheomi jide. Jishu Khristana okathuili rālaga, ili ngacheelu, ili khorumlu, ili khayāshilu jiva chi demand marāsāla yang. Ithumna theiko, Jishu Khrista ithumwui huikhami akhavana. Ithum ali khayāshirana, ngacheerana, ali khorumrana. Kha ana chiva chi demand marāsāla, na iwui vang, khangazan na iwui vang rālaga, awui mirin va rāchikatmi kajina. Chieina aja ithumna Pastors Appreciation Day da khamayon hitharan, ojā khanili khayākashi, kala aniwui vang seihā sākhami mang machila, ithumwui kaphā yaokahoma Jishu Khristana rālaga sāmikahai, ana chikatmikahai ithum wuklung tipsangla hāngkhong sāngasakngai kajina. John chapter 13 wui verse 15 li, "I have given you an example that you should do as I have done to you." Ara cho nathumna vālaga, ina nathumli sāchitheikahai thāda, nathumna vāsāulu da hāng jina Jishuna. Kasāngkharei ithumna hi khamachuk atam chitharan hi pastor bingli kahāngna, mission workers bingli kahāngna kaji hi khuisālāk kajina. Kha Jishu Khristana ara nathumna vālaga vāsāulu da hāngda khalei, ithum saikorali kahāngna. Tangkhul Baptist Church member bingli hāngda khaleina. Nathumwui pastor li katom theilu, pastor li khayāshi theilu da hāngda khaleina. Tui eina mang kakatom maningla, tui eina mang khayākashi maningla, nathumwui khokkha kasā chieina pastor li leishi kaja, ali khayāshi kaji theilu kajina. Youth department, youth society, women society no, choir no, usher no, chang, media team, sound team, Sunday school department, nathumwui khayā, nathumwui khokkha kasā chi, chieina pastor li leishiya, kala ali khayāshiya kaji chi, chi theilu da Jishuna hāngda khaleina. Kala nathumwui seihā sak chieina pastor li leishiya, katoma kaji chi, chi theilu, atui mang eina maningla da hāngda khaleina. Jishuna ara nathumna vālaga ina tamchitheikahai chithāda, ina sāchitheikahai thāda vāsāulu da hāngda khalei hi, pastor khanimangli cross chi phunglaga, animangli sheba masāpamngasakalu da hāngda khaleina. Nathumna sheba sārumlu, nathumna sākathei chieina sheba sāngaroklu. Pastor khanilila sheba sāmilu da hāngda khaleina. Chithāhaiakha, church hi leishi khangarok lungli, pheomi chumi khangarok lungli, haksang reisangra kaji chi hāngda khaleina. Ojā khani kala naniwui shimkhurlila hi hāngngailāk haowa kaji, nanina phungda khalei cross, kala naniwui shimkhurna face sāda khalei challenges katonga chi, ithumna saikora matheira kaji sālala, saikora mathingrik eina theida khaleiya Proho Jishu Khrista china mikyan zangmida lei kajiwui kachiham chi leilaga, nani khaniwui khamathā ot chi malung khanimang eina kasā vāmilākfulu kaji chila hāngngailāk haowa. Chimang machila, nani khaniwui reward, nani khaniwui sāman chiva, aja ithumna ngazanlāk eina ili hokalaga otnao ngarānmida pāng kakaphe chi, chi maningmakho. Kha nani khaniwui sāman chiva thang mathang kaphā yaokahoma china, Proho Jishu Khrista china, "Well done," da, "Phālāk haira, ina nali ningyāng unglāka, kaphā rao," kaji china, kaji china remind sāngai kajina. Leikashiya Tangkhul Baptist Church Bangalore member bing, ithum Vareshiwui mirin hiva chang, sheba sāmingarok khavai hokhuikahai ko. Khiwuivang khala jiakha ithum khorumda khalei Varivara hi, ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khrista ithumwui kaphā yaokahoma hi sheba sātheilāk kahaiya awunga ko. Chieina ithum mirin hili sheba sāmikhangarok, khamathā machukmikhangarok, khamathā sāmikhangarok mirin chi ringsa kaji chila hāngngai kajina. Mirin hili katung kakā hiva khangachāna. Ringkaphā kala ringkashi kaji hiva ngashun rālaga, ngazin rālaga ngayā kharā thāda, ithum mirin hili ringkaphā kala ringkashi hiva rāphalung kaji, samphangphalung kaji mirinwui part akhana da hāngda. Chieina aja zimiksho, na khalatta honest sāda leiakha, aja zimiksho, nawui shitkasang lungli na ningtharda leiakha, kala matailāk eina Varivarali na ningtharda leiakha, nawui mirinli, thuikahai mirinlila, maningakha ajala, maningsālala, rāda khalei mangāshong mirin chili, Varivarali, "Why me, God?" Khiwuivang khala Varivara da khangahān samphangra jida. Samphanghaida leira kaikhana. Varivarana nali somikahai vang khangahān maningla, kha nawui mirin nana expect masālāk kaji, maikashila, nana makasā otli phenkahaila, kakhanang kachotla samkaphang vang eina, Varivarali khiwuivang khala Varivara, khiwuivang eina ili hithāda kachot samphangngasak haokhala da khangahān chi mirinli rāra jida. Khamor eina mahāngshok sālala, wuklungli khiwuivang khala Varivara da khangahān atam ngavālāk kajina. Na i mashao mirinli masamphang sālala, nawui shimkhurli, o khamashida ngasotnao mirinli rākashok chi theilaga, khiwuivang khala Varivara da khangahān, ngavā kajina. Iwui ngasotnaona hānga. Thāda chang iwui sā kaji shukshuk sālaga pam, ningtākhok eina pamhaiakha, khikhala makhalei thāda ringphālāk eina pamma. Kha seihā sāhaiakha, church kālaga Varivarali ngavapmeisa jiakha, kasuila chungmei, problemla chungmeida rāya, khiwuivang khala da ngahānda. Jishu Khristana iwuili rālu, ina nathumli chingri ngasāmkhui ngasakra da hānga, ngasāmkhui maleila, khiwuivang khala da ngahānlākda. Marakhali kachang. Ari arai makashaipa, kashak kazā, ningsanglāk eina kashai khamangpa chili cancer kazā ngasakhaowa, khiwuivang. Kidney fail sāngasakhaowa, khiwuivang khala, question ithum sālāk jida. Acham kaphā mi khamathāpa chili thaklāk eina khuithuihaowa, khiwuivang Varivara, khiwuivang khala kaji ithum ngahāna. Mashun makasābingna, makhamashung mibingna, mashun kasābingli maishing ngasakkahai atam chitharan, ta Varivarana theilākda leila? Hi nana phāvairanu da shoklākda leila kaji question ithum sāngai kajida. Ojā khaniwui mirinla masamphangla matheithura. Kha marakhali kachang, frustrate sālāk kahai situation samkaphang atam chitharan, milila compare sāngaihaoda. Tase, a chang chili, athum chang chili, i kashungmeisa, i phāmeisa, da hāngkhangai atamla ngavā jida. Ta ili kateokha mathāmeida okthui ngasakpaisa, Varivara da khangahān atamla ngavālāk kajida. Kha mirin hiva mahāngrarmana. Life is very unpredictable. Mangā shongli khi rāshoklākra khala chi ithum matheimana. Ringkaphāla, ringkashila rāshokpai. Ringkashi chi samkaphang atam chitharan, kakhanang maikashi atam samkaphang atam chitharan, khiwuivang khala Varivara da khangahān kaji ithum mirinwui part akha khangachāna da hāngda. Ithumwui kaphā yaokahoma Proho Jishu Khristala okathuili okthuida leilaga, ala question chi ngahānlākda. Why have you abandoned me? Varivara, khiwuivang na ili nothao khala da ana cross tungwui eina ngakaolākda. Ithumna Abrahamwui mirin chi yangsa. Varivarana Abrahamli tuingashit khani sālaga rāhokhui. Ina nali naotum kachungkha mira, kakhaneli yurwui avāva ngasāngasakra, rāhokhuida. Abrahamna Varivarawui kahāng chi nganālaga, ana pamda khalei apam chiwui eina Urwui eina zatthuihaowa. Awui mirinli katongkha kayākha samphangsālala, Varivarali kahāng khanganā, ali thikashur chili pheisin sālaga, ana ringvai. Awui anao lamshong chili, awui asār lamshong chili, ithumna khayang atam chitharan, a naotum kachungkha maleimana, awui nao chishat mang leiya. Kala a kathi atam chitharan, ali chifukhavai ngalei maleithuda, awui naomayarana Ephron kaho Hittite naopāwui eina ngalei lokhuilaga chili chifui jida. Thākha Varivarana ngashitmi kahai chi kali vao, Varivara sokhami chi kali vao khala. Abrahamla awui asār lamshong chili Varivarali ngahānlākda leira da. Khiwuivang khala Varivara, khiwuivang na ili nothao khala jilākda leira da. Kha ithumna Bible li kapā atam chitharan chang, Abrahamna awui mirinli shokda khalei, awui mangāli amik eina theida khalei otbing chili, situation chili machihānthuihaila, Varivarali shitkasang chi manga eina kazatwui vang, Varivarana phāmeithuira kaji atam chili ali ngashitmi kahai chi ungshung ngasaka da hāngda leida. Ithumna Bible khayang atam chitharan chang, hikathā khangahān, hikathā wukkhanangda, phap matamda Varivarali khangahān, kachot kachāng samkaphang kaji hi tarākha samphangda. Aja na iwui mirinli chotda leiakha, kakhanang sikfa samphangda leiakha, o maningla mangā shong rāda khalei mirin chili kakhanang sikfa samkaphang atam chitharan, ithum matakhak kahai masāsa. Bible ithum khayang atam chitharan, cross kaphungbing hi, kachot cross kaphungbing hi, kaphā mibingna phungsālāka wo, khamathā mibingna phungsālāka wo. Ithum machuksa, Bible li Job, khayon makhalei Job da hāngda. Chotlāk kahai mirin ringa. Manao lamshong Varivarana ali somi. O Jeremiah marānpa, ala chotlāk kahai mirin ringa. Khamathā mina ala. Elijah, ala khananglāk kahai mirin ringa. Sāthathaokida sāda ava ngalung khuli vang ngathumlaga kasāng vāpammi. John rahikmila khamathā mina. Ala kachot kachāng kachungkha samphanga. Matailāk eina ithumwui kaphā yaokahoma Proho Jishu Khrista hi, ala okathuili chotlāk kahai mirin chi ringa jina wa. Da aja na i mirinli kachot kachāng samphangda leiakha, nawui shitkasangwui vang, Vareshi kasāwui vang, khamathā sākhangaiwui vang, kaphā sākhangaiwui vang, na i kachot kachāng maikashi samphangda leiakha, ithum Ning teonākahai masāsa. Ning katatnākahai masāsa. Chiwui vang eina, kachot samkaphang chiwui vang eina, ithum backslide sāhailaga, zakkashiva sāthuihaora kaji masāthuihaisa kaji, aja hāngngai kaji. Khangachai ithum mikumo hi, selfish nature hi, thāda kakharam kaji ithum wuklungli khangachai eina zangthuihaokida. Ringkaphā atam chitharan Varivarali maphāmana. Ringkaphā atam chitharan ithum langsongaiwo, kasāng khareli. Kha kachot kachāng samkaphang atam chitharan chi, ithum Varivarali phā jina. Kakhanang sikfa atam chitharan Varivarali ngakaowa. Chang, seihā sāmeiya. Ringphālalaga Varivarali phāya kajiva tanglāk kajina. Chieina ithum kachot kachāng samphangda leiakha, or mangāshong mirinli kachot kachāng samkaphang atam chitharan, ithum ning teonākahai, ning chotnākahai masāhaisa chi hāngngaisina. Khokharum laali, shānkhuiserlu avāva eina da kahāng chi. Varivarana nali thuikahai mirinli somikahai, aja somirāda khalei kaji teonaola, shānkhuilu, kapida yangla. Chi theilaga nana matakhak haira da, Khokharum laa 131 li hāngngailei da. Varivarana sokhami chi nana theiakha, nana shānkhuiakha, matakhak haira da hāngngailei da. Ithum mirinli hāngkahai thāda, katum kakā kajiva khangachā kho, ringkaphā ringkashi kharā hi khangachā kho. Ringkashi, kakhanang kachot, sikafu atam kharā atam chitharan chi, ithum shitsangsa. Varivarana nawui ringkashi, nawui kakhanang sikafu chi shichinlaga, phākhamei atam, ali masotmikapai atam chi khuirāmira, khuirāmipaiya kaji ithum shitsangsa, chihānsa. Kala ithum kakhanang sikafu atam chitharan Varivarali ngahānsa, khiwui vang khala Varivara, kathākahai khala Varivara ithum ngahānsa. Ngahānkāmilapai. Mangahānkāmisālala kakai maleimana. Ithumwui khangahān chili ithumwui ning ringkaphā lei kho. Varivarali khangahān chili ithumwui shitkasang lei kaji mamalaihaisa. Kala ithumwui kaphā yaokahoma, Proho Jishu Khristana ithumna wukhanangda, chotda, khangahān atam chitharan, ana nganāmida lei kajiwui kachihān chi leilaga ithum ngahānsa. Abrahamwui thāda, shokda khalei situation, nana samphangda khalei, maishida khalei chimang chili yanglaga, chipa chili machihānthuihaila, Varivarali ngaraida, Varivarali chihānda, shitkasang leida, ithum ngahānda okthuivāsa kaji chi hāngngai kajina. Bible pāmina pāshokmikahai thāda, Isaiah 40, verse 31 li, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Kha Proholi kachihānabing, khangaraiabing, or shitkasangabing chipai pangshap samphangluira. Athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra. Athumna yonglala makhanangmara. Athumna zatlala mavānlākmara. Amen.